kung ano, tayo, pero kasi ako galing ang bouldering mo, ako yan. Kaya ako nga naman, hindi ako titira ngayon eh. Kaya bibigyan ko muna sila. Assist muna. Ako nalaro nyo ano eh. Nalaro nyo ano na. Yan na kasi. Kuwan. Iverson, no? Iverson. Ang lakas. Foul! Oh! Wrestling. Pang-apat na yan, no? Marami yan. Pang-apat na laro na yan, no? Panlima na ata eh. Apat. Pang-apat na ata mo na. Bilis. Hindi. Huwag naman yung tagilir. Oh, nasaksak na ata. Sobra! Lino again, number 9. Oh, Grabe naman yun. Sayang. Rebound by Lino again. Gorio, nagdadala ng bola. Gorio dribbling the ball. Nail, paso, Lino, to Gorio, still by Mark. Mark, nagmamadali si Mark. Sino ba yung Polaroid? Yun! Oy! Grabe yung pase yan. Grabe yung pata yun. Snail, Sir Chief, back to red. Oy! Palpal. Gorio. Ang bola. Gorio, number 2. Nasa kay Lino tumira. Patay ang butiki. Lino, binarel ng 45 ang reach ng double play. Ako, nagla. Mark. Bomba. Sana kala ko dudukot eh.
Grabe naman yun. Dudukot sa perimeter. Goryo nagdadala ng bola. Ang bola. Titira yan. Ang bola ay dala ni Goryo. Kunyari, tatawag ng set play. Set. Search it, 360. Bang! Ganado ah. Grabe yung 360. Oo. Kanina pa yan ah. Init. Scorer machine niya kanino. Kaya 5 points yata kanina yun. Titira ng 3. Pastor the muscle man. Wag i-upload. Dilit agad. Hindi pala nakuhanan yun. Goryo, dumidribble. Yogurt. Batang ma'am. Nice assist. Sayang. Rebound by Lino. Pass to circuit. Circuit sa ilalim. 360. Ayaw. Back to Lino. Pass to Nel. Neil. Sigsagi move sa loob. Wala. Naipasas. Goryo. Pass to Nel. Nel. Kumuha ng setup. Na. Pass to Boy 360. Wala. Sino ba na to? Yan na. Ulado ko. Number 4. Number 4. Pass to Malampaya. Maynilad ba yun? Malampaya, Maynilad. Kay Maya. Boss Lino number 9. Umatay. Patay. Boss na Lino. naman. Ang gwapong sundalo. Oh, boy ka to. Boy ka to. Chad. Highlight. Wala, rebound by Boy 360, pass to Lino, number 9, Lumea. naman, Lino, patay na ang naman. pogi mo, Mr. Lino. Pamerienda ka na. Oy, good. Mark, tahimik lang. Simple lang. Hila, buong pwesto. Pass to 3-pointer. Pass to Chad. Tumira. Patay. Goldwing. Wala, rebound by number 4. Tumira number 4, easy 2 points. Wala tumakbo. Goryo and friends. Goryo and friends. Nail, pass to Goryo and Neil, friends. pinako. Pinako si Nail, koko. Pinako yung koko ni Nail. Red. Pass to Lino again. Lino. Grabe talaga. naman yun. Boss Lino, ang poging sundalo. Iniipon na lahat ng highlights. Tira, 2 points. Patay. Agree mo ba yung Lino? Nail. Ano yung mga pili niya? Pamo? Rino? Pamulo. May babay Chad. Chad. Number 4, color black, yellow trunks. 500, Grabe naman yun. color black, yellow trunks. 259 pounds. Ay, di ba pala? Grabe naman yun, no? Poporma sa 3, no? Titira. Highlights. Mark, tahimik lang pa sa Chad. Back to Mark. Sayang. Di ba ba? Buffalo Soldier. Ano last call? Wala ata si Don. Si Don. Goryo and friends. Pass net. Man. Uy, steal by. Mark. Boy Tato. Ayan, makakaan ko Boy Tato. Uy, sagasa. Hindi na.
Color red. Color red. Uy! Hoy! Parang kanina. Journey! Parang kanina. Journey ah. Eurostep with side step. Hoy! Panis! Bang! Ayan, Sir Chief. Sir Chief, rekta na. Rekta 50, Sir Chief. Boy, 360. Woo! Wala. Sayang naman yun. Chad. Uy, grabe Grabe naman. reverse oh. Uy! Grabe naman yung car! Grabe si Lakas Carl. sa loob oh. Nail. Uy. Crossover. Uy! Yari! Grabe. Gumulang ng konti, ngunit di umubra. Grabe naman yun. Grabe, Kretus. Dahil na, umiyak na si Goryo. Lino. Goryo. Goryo, score, perimeter. Ay! Wala. Gabi, pustaan. Sino kasama mo? Boss Lino. Grabe oh, court to court. Grabe naman yun, court to court. Inuwato tayo. Alpha. Grabe naman yun, car. Effortless. Scoring machine. Scoring machine. Back to back pa. Back to back. Nail. Grabe yung pasa. Yun no, tumira ulit. Pasa pala yun no. Galing ng pasa oh. Nice. Yan, nail. Nail polish. Goryo, the boy, perimeter. Pass to Nate sa 3-point. Wala, rebound Goryo. Tira na Goryo, shoot mo bebe. Nail again. Wala, bakit Mark Moran. Oh, pinili sa loob, bumahol. Alcedo. Nice pass. Alcedo. Recta nail. Boss Lino. Boss Lino, ang gwapong sundalo. Uy, grabe, Stephen Curry oh. Naka-underarm. Yun no. Grabe naman yun, alley-oop. Nice one, nice pass. Grabe connection ah. Uy! Grabe rin, pasa rin pala yun. Isa pa. Pares na tama. Nice pass. Kaya pa. Tira, Sir Chief. Bang, bang. Grabe si Lino. Power rebound. Patay. Hello. Wala na, di na Milo best. Tira, batang Ovaltine. Batang Ovaltine. Kung may Milo best kayo, ito batang Ovaltine. Nice shot, Neil Hindi na kasi sinusot yung Milo na jersey. Uy, gabi. Grabe oh. Red versus red. Step back yan, step back.
Uy, grabe balikan ng pasa. Nagbabalikan, sana all. Tira, Chad. Disconnection. Uy! Hey, journey. Lumulutang ah. Uy, step back. Grabe naman yun. Kuwang-kuha yung tinuro ko sa kanya. Ice pass. Rekta. Down. Mark, tahimik lang. Di ba ba? Color red. Blue shirt. Black shoes. Lino. Lino. Pass the third chip. 34. Bang! Number 34. No, sa reels no, nakapayo. Malaking coverage. Patay! Rinless. Edit ka na sa court. Maghanap ka nung binato ng bola ko. Tapos diretso ka na sa court. Sa court ka na madadaga. May ano? Madilim. Point guard. Medyo sapatos si Sir Chip ah. Yan. Paul George. KD ba yan? O Paul George? Uy! Good! Travel nga yun. Uli na naman! Back to back turnover. Lay, no. Lay. Pasa. Oy! Grabe mamasa si Carl. Hindi mo kakalain. Alip naman. Grabe na mga alip yun. Oh, bawod sa pandino. Uy! Good. Uy! Laglag ang butike. Nail. Nice pass, boss Lino. Tinirahan lang si Carl, oh. Lakad sundalo talaga, oh. Mark, ibang white, color red. Red. Nail, pass to. Color red again. Rebound by Carl, bomba. Rebounder. Kala ko bomba eh. Ice pass. Amin. DJ. Bang! Pass. Bang! Good.
3 point. Line oh! Hinigop ng ano. Saba. Tira. Bang! Grabe naman yun. For the win. Grabe, skinny card. Sabi ni Card, nanood ko ng buhok eh. Nagano.